Kwezi watukufu wananyama raia Komori, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Handani nitekeleza sono zangu usoni wanyu, haivo ikao, isuku ya pvozi nako intervenir tsikatsa nonse uka nakodjo fanya analyse ya siasa ya masiwani. Fa ima wakati utsongesa uka tsashinda na mori ya fulubafi. Wakati utsongesa uka tsashinda rapara ra aborder zi thèmes zikao nde rakusa reza aborder, notamment zalikiana na isiasa ya ndani. Hazizo kwezi watukufu, nisipvendzelea leo nirenge zitrongozo, mana ntsopviria ntrongo nyengi, mada nyengi zikao zielekeana na situation économique ya intsi, zielekeana na situation politique ya intsi, na inamna ikao Wakomori, haswatan ya mapoliticiens au wasalia we opposition, nifanye analyse sur la stratégie raka nayo, rawaswili leo ini pvani, et que pvwa nécessité ikao isirilazimu wasi riangalie, rivirilie, ritire information harumwa zo zikao ndizadjiri ta upara maraba leo. Fa ima kabla karawaswili pvapvo na pvedzo pvia, mi yatsambia wawo ikao ndo wandro nazo dhwamana Komori. Ikao wanazo dhwamana mana warenge teka, niwambie uka zimahafali zibulwa, zi arrêté zisinywa za hwambia wantru wao, zi décret za hambia wantru bana kapvwasi zi couvre-feu. Harumwa ezitswa za Wakomori, zintrongo za Malala kawabusho warongowa, zibuha, wantru wasifanye namna ikao ndo watsahao. Fa ima zalikiana na uwade we covid, risijua mba harumwa mabavu, ta harumwa Ifarantsa hunu na pvwangina na pvwangina, nazo nde zintsi zikao zo udjishinda, ne madzarisona mba pvwa recrudescence, pvusiheya duja la ntrongo ikao ilazimu ike harifu mfahama usoni mwatru, ridjambie mba ilazimu ritwalie, rifikiri au rahashirishana. Introngo iyo isitsongesa uka isilazimu ike tsisijua wantru mnangalie ube nsona mauri écran ngu isenda yaifanya yaitia shidza na hu ndili tsisijua kamsinona fete fa ima pvapvo nsende ya kava difficulté mtsonambia pvapvo ritsoizia. I muhimu, almuhimu, wale wandre sa harumwa mabavu, mana remwangalia La Réunion, zika zilio, kazikao zipara 3599, remwangalia Maore, harumwa isisi, le 6 ta upara le 12, pvo confirmé 622 cas. Iyo taux ya 93. Remwangalia harumwa majirani, Maurice, na pvwangina, na pvwangina. Zintrongo zini zisendelea. Komori, harumwa wakati mwengi ikao ndo wapvira, karakukia ka, imkinishe wakati isoma harumwa journal, harumwa blogu, amba ne pvwaka zikao zirelevewa ces derniers temps, une cinquantaine de cas, harumwa ishitwa sha Ngazidja, mkini hukana masuwa salia tsaona ze informations za pvasa pvani. Fa ima, iyo lo muhimu ntrini, na pvendzo pvendza tsiri, tsihedzaji, tsishemeleza ntrongo mbili. Handani rambia madhwamana walio na isirikali leo. Amba ne i wanadamu wantru hambia wanadamu wafanye recommandation. Wambie wanadamu mbana ihawa ini namna endrao. Na inamna ridjo ya malangadzo yatru Komori namna ikao wasiparanyiha, ro ngiliana, ro gagariana. Yatsoka muhimu i ministère de la santé wafanye recommandation. Baisha tsi obligation. Be wanatseji wambie wantru mbana wasimie wanadamu warenge zihadhari zao mana wadolo usenda. Baisha ukia, kawa suspendre ntrongo, be pvuke harifu mfahama ikao isidhwaminisha wanadamu wajue wana dhwamana, au waelewe, amba ne wo wakia mbeli, wasirilia mamkini pvwa problème, au pvwandrojoka problème imeso. Iyo, na ika wantru ra madhwamana ilazimu, au pvwa madhwamana sirikali ilazimu ntrongo iyo waifanye. Parce que, mtru kana nafasi, we duburia awana ne prévention rabuzi kabla ukarwaswili harumwa zijarada zikao, Mungu naripve na mashari au et cetera. Hazizo pvwa ratsomia madhwamana, walio Komori baisha warenge teka. Fa ima wao ndo walio na zi gestion za zi crise, za sanitaire na zangina na zangina. Pvofanyilwa geste ikao, officiellement, Wakomori wajidziwa amba wade unu, harumwa mabavu jirani, na hatru hunu, wandrisa hunyongo hambapvi, isilazimu kakula mwanadamu arenge zihadhari zahe, iyo question de responsabilité. Na pvapvo nsambia Wakomori, amba tsi mpaka ike mba sirikali la mwambieni mba ilazimu mfanye. Beka kula mwanadamu ajijuwao, amba ne aujuwao wangaliao ihawa, au no zitrongo zini, Farantsa hunu wade wo usiheya, usibuza, usindrini, wanadamu wasila hunu ndo wasingilia na wontsi pia, et cetera. Il faut wantru wake ma prudent. Pvapvo kakula mtru narenge zihadhari zahe. Baanda huka ratsopvendza isirikali irenge mesure, Be pvapvo isi mlazimu ka kula mwanadamu, waye wajau adjambe mana, waye nadja wasirenga zahadhari zahe, zi mesures barrières zile rako kanazo, kade mtru avinga gel, kade mtru utie masque yahe, kade mtru garde distanciation, zingie ndziani, wantru wandrise hudji appliquer zo wenyewe, ile wadji tahadharishidze na maradhi ya shinamna kamwapenzi. Watukufu kwezi, Maore namna ikao nde mwijo, ntsi dju hatru maesha madziro. Ntsi dju hatru maesha madziro namna pvoko, ha wanya wontsi pia, wanya woelewa amba gouverner c'est prévoir, hatru Komori, wasuroelewa amba gouverner c'est yo mtru ima asubuhi urongoa amba narifanye ile pvani, meso narendre Razini, baada meso narifanye kadha, meso narihime rishuke Ndzuwani, baada meso narendre Mwali, narifanye halo kamwe be kafuka ntrongo ya plan, ya ntrongo ikao, istwaliwa ombelwa au isangaliwa. Mantsi majirani yatru Maurice na pvwangina na Seychelles kawasina zi ya maesha madziro yani riyaonao leo, parce que warenge zi mesures zao wadjipanga, inamna ikao ndo wakodjipanga. Leo ridjipara harumwa pvahanu ikao, au lieu ya hukamba idaula ya Komori, au wo walio amba nde warirenga teka Komori, walazimu warenge mesures za uhafadhwi mraiya, wasidjo djipara amba lazimu wafanye coup de com, wambie iwo nikori, wa annoncer prix, zikao, zo tsi nde zi prix watsosho zivalider o, mana wasidjo amba wasidjo hedza jusqu'à ile 900 mkini ile combien, na wao 9000, na wao wasidjo wafete ma onikora hirongoa hedza udju. Wandru djamba he ntso leyo ihe hala, uswafi. Wakati wo sirikali ahidja djarongoa maha. Isho kurahana pvale wandru watsoona nde ukamba, ah, finalement kaisi ndele yakarongolwa. Fa ima wandru kadala, amba ne, ikao ntsini rahana pvani yadja. Na zo ntrongo zikao rapvendzo djuwa rizi éviter. Mana ntrini, mana Komori wasika renge, intsi radjambia mane, risikabili pvahanu, au radjambia amba zipesa zikao nde rilo nazo, risizitia harumwa ntrongo zilo amba zina mana, ridjishikire amba meso tsokana na funasi. Wasiteza, rirumia, rifanye zo ritsahao, rigérer mali shinamna, rifanya. Tout ça, c'est quoi ? C'est parce que rina société d'État, zikao zisigerewa na uwandzani, na udjamaa, na ufavoritisme wa ntrongo zikao, des incompétents, nde watulwao harumwa zitrongo zo. Mana djeli société d'État zo zikao nde zilo Komori. Ziremwa na maudziro madziro yani yalio zi mauvaise gestion zini leo. Djeli wakorenga baisha nde wao wantru walio harumwa ziyezi zao. Be wantru ikao amba wana compétence harumwa zi domaine izo. Mkini huka labda kazapvendzo kambovu rahana namna ini ikao nde zendrao. Be djandi wa ukamba ilazimu, Mkomori katsodjishindra. Katsoshinda ya maesha yale yaliyo madziro déjà, nda lazimu aje, ajo taxewa, arengewa, ili wantru wa financer zi gestion mbovu za madhwamana ikao ndo walo harumwa société d'État, wazifanyao, mana ntrini, mana isi lazimu uparwa na recettes zikao zisaidie ntsi, isija djipara harumwa wakati ikao watsojua djipara harumwa cessation de paiement. Zo ndrongoo ndziro halisi kabisa kabisa. Zikao eko lazimu ike wantru wasifikiri nde wa Komori. Wasifikiri ya maraiya amba maesha ya madziro, isike mba leo wantru wasifikiri stratégie ukamba namna ntrini ritsowa dépouiller ya maraiya, ili rijue rifinancer zi mauvaise gestion za wao ikao nde rava zidhwamana, warenga waitia mavosho nao, au wazigérer osha namna, société zikao kazisina, Comores Telecom keni ina concurrent. Be Maore Hydrocarbures, au société zangina na zangina, zikao, wao ndo walo na zidhwamana zo wenyewe kasina ma concurrent, et pourtant, wa dans le rouge, na vavo isidjandia ukamba, vwa wantru zi essence ya matra, ya zitrongo zozo zirumilwa Komori, be société zisirumilwa harumwa uwidzi na ushafi, be zo kasitria shughuli, mana wa Komori tsi sawasawa, waika mntru wa CRC, wawe tsi sawasawa, na waika mntru wangina devant ye mahakama ya Komori, harumwa mkabala wa gestion. Zo ndrongoo zikao, nitsoja harumwa société zo vavo njo naledze ndrongoo, nifanye analyse comparative ya ndrongoo. Fa ima nisandre nge mwashite ko harumwa sociologie ye ntsi yatru. Rwaswili harumwa djarada ikao wa maraiya risikodza au wasikodza. Be ra harumwa ntsi ikao i sociologie yatru ifanya namna voko, wahika maskini, ilazimu uone haya, usorongoe mba usonandza, usorongoe mba na kutso, kusina shahuwa va uwana wala, usilague warongoe mba ye almuru dunia, maesha madziro ta uwana asina nga mitsi dzia tsi para shindru na ava wala. Mana yo nde namna ikao ripangwa, yo nde namna ikao i société yatru ipvendze ike, amba mntru iliyo mba i sirikali kaya mdzaliya shawiri. Mntru iliyo mba na wantru ikao ndo wajere we ntsi iyo kawa mtwaliya ya maesha ya umwana na maesha ya malezi ya mntru wo, wampariya muamala ikao tso mtsongesa leye wanahe. Mntru wo ilazimu waye oliyo ya hukamba wenda dénoncer arongoe mba almuru dunia munrendre mbi, mana wanyu mako lazimu ike amba muntsashiya shawiri tsipara ndrongoo muamala tsilisa wanani, ilazimu mntru wo nda ilombe lazimu aone haya, asubutu arongoe mba asonandza, asubutu arongoe mba vumangia shundru kasijwalisa wana, asubutu arongoe mba tsisina sha usowanye wana, mana ntrini, mana ritulwa harumwa complexe ya société ikao, wahika maskini ilazimu uone haya mana vavo c'est ta faute. Zo twabia zikao, zilazimu ziziye, mana soroona ta zintsi zikao nde zaendra usoni. Ne wanadamu wojo ushuka parejo warongoa mba almuru dunia, lidipe lihedzo 1 centime, karakubali. Au pvapvo litrende dziro, au na muripvungudze essence, introngo kadha wa, et cetera. Hatru Komori itrende mba mtru uliyo, na hika wahirongoa mba Almurdunia tsishinda nanunua lidipela ha Nasibu. Au tsishinda nanunua lidipela ha Mohamed Kadi, au pvanu pvangina, peu importe wanu. Ilazimu ike mba wandru wahone mba, wao mna ita kushinda adjinunulia dipela heya, tsidji combien de pourcent, wana, la heya mparusa za thamani. Iyo ntrongo ikao, isilazimu wa Komori, logiciel iyo iformatewa. Isilazimu ntrongo iyo, logiciel iyo iformatewa, Mkomori usoneha ya hurongoa mba Almurdunia maesha madziro. Arudi pvike na responsabilisation ya ubinadamu watru. Rielewe mba rahimo kodza. Urile ma Sri Lanka mba wakokodza. Wayelewa mba ilazimu washuke parejo warongoe mba na risikodza harumwa intsi ini. Ilazimu Makomori rielewe amba rahimo kodza. Wasi nde ralazimu rirongoe mba risikodza. Ra harumwa ntsi ikao zi conditions zo remo fanya analyse parallèle na zadjiri Sri Lanka. Ntrongo nde uyo uyo. Hule ile famille nde yarenge ntsi teka, harumwa gestion mbi, wao waka, waendre wala wao waregea, ula ministre kadha ula aregea, ule mwana wa unu ula aregea, ntrongo mor, exactement comme la situation rizisho watru Komori leo. Maondo ya pvapvo, zitaabu za pvapvo, be Mkomori kasubutu ahima adjambia mba Almurdunia ntrongo zini zisikodza. Mkomori wejo hurongoa mba tsi ndrana hima na ndrana hudailia mana iyo siasa, wao ndo tsawo utawali. Meso ahima arongoa mba tsi nafanya ntrongo iyo mana wami tournante iyo kayisi ni concerné. Iyo su concerné nde wa mtru bwa kadha mana mtsisi tsaha mana mtsisi tsaha kadha. Mkomori we cherche toujours prétexte ya ukamba ilazimu adjidéfausser harumwa zi responsabilités zahe asifanye ntrongo ile. Leo rwaswili harumwa pvahanu ikao ya maesha yahe nde yaliyo madziro. I situation ya maesha yahe wayihuka mba kashinda anunue ntso ole kasipara ligashi. Wahika na zipesa kushinda azinunua. Na nahika kusina zo, wahika nazo kusishipara washinunua. Na nahika kusina zo pvapvo rifu rimalidzia. Be introngo iyo isongeso kama Mkomori kasijua, kasihima adjambia mba Almurdunia na nilamue, nidjambia mba wami nadja utsina haki harumwa intsi ini, lazimu nidai pvanu nipvolwayo. Leo wa Komori wangapvi nde walawao harumwa zi universités za Komori, mashababi mlo Komori. Ikao nde mlawao Mpatse, nde mlawao Mvuni, nde mlawao Mwali, mulawa harumwa université na renge tu nde wao. Maha mingapvi nde mwinyisho mwendze harumwa maesha madziro ya udhwalilifu na hukama msona wanyawo ikao wala nyume ndraha na wanyu, na wao wadja warengwa mana wana wadjemaza walo na makoti na kadha na kadha, be wanyu mkentsi mana kamtsojua mwarongoa. Mana ntrini shababi Mkomori, alawa université katsojua arenga responsabilité, ashuka parejo arongoa uri nde shababi Malien, au uri nde shababi Libanais, au uri nde shababi wa pvangina na pvangina. Pvwasali ya watsorongoa mba wawe usilagua mana nde pvolo hawo, et cetera. Naritafadhwali, thumma ritafadhwali be, à un moment donné, on a eu aussi des situations zikao, rapvendzo jua ridja mamansuru wa zindra na susuli ye koti, nen paro tukufu wahanu ne karaparo ufanya. Naritafadhwali, thumma ritafadhwali wa Komori, be nous avons une responsabilité collective harumwa maupeu ya rero. Pvwa wawika wo wasiriri ndra maupeu, be wasuwaja ulio mba risiremwa, wala karisikubali rarongoa mba risikodza, wasina jauri na responsabilité, parce que si sho shitrende sho rasha mapvendzeleyo, sho kashiro. Wasi ristambiha, risiremwa, risihodzewa, zimpesa za intsi zisirengwa, zidilapidewa, zifanyilwa ntrongo zikao kazisiprévoiwa, ntrongo itsoko yontsi, karisi maradai. Ntsi iyo kaisina difficulté ya mpesa. Rizishuhudia muzono. Wawe ikao nde waliyo pvapvo wala maneti, wangamidza 4 miliari, nyangu unu maha mine takribani nyangu waheya, harumwa usera na ujara ikao kawaja na résultat katsi hurumanisa, na huritiya harumwa maondo na mashaka. Risijua rontsi pia bane, djeli 4 miliari za shikomori zo zika zarengwa zainvestiswa harumwa éducation, au zainvestiswa harumwa santé, au zainvestiswa harumwa agriculture. Basi leo omwe ratsoka mba harumwa maha mine pvani, ra harumwa hukamba ruwana ngana zindza, au ruwana ngana maesha ya mraiya mkomori yashuku ntsi ndrana pvapvo. Pvo organisewa assises Komori za 680 millions. Pvo organisewa référendum ya 745 millions. Pvo organisewa élection anticipée zini zafanyisha en mars 2019, za 1 milliard 75 millions. Pvo organisewa conférence des partenaires yafanyilwa Paris, yirikuteya 826 millions. Presque zo 4 milliards za mpesa zandra zatsudzulwa, zatulwa pvanu, zaliwa na wedzi, zadhulumulwa na wantru, kazisina na funtsoko yontsi, amba za apporter yo mkomori. Leo, qu'est-ce que le référendum nous a apporté ? Maondo ya hukamba zimanisa wa Komori, ra harumwa hawa ndziro ikao ritsodjidja, harumwa ihawa ya siasa yo, ikao nde rilio nayo pvapvo. Leo, zi assises zi rapporter ya trini. Zi recommandations zarengwa harumwa assises, recommandation moja nde wa Komori walio na shitwani hao, nde ukamba imtsongesa Azali, wamwambia Azali mba lazimu prolonger mandat ho, wende ta uwaswili tiji takribani maha mingapvi au mingapvi, ubaki harumwa yezi yo ila kato. Mkato zangu. Zizo nde zintrongo zikao nde zirengwao, zifanyishihe. Kutsokia ta même ze recommandations zakarengwa sur questions zangina na zangina za économie na zangina kutsozike zavumbulwa suku. Harumwa zi assises izo. Nde mana ngisomba zo, zo tsi alama za wanadamu ikao katsu wakofanya zitrongo yatsojua ika. Amba rikena débat ya ukamba karisi d'accord na wao sur les aspects politiques des assises. Mana mprolonger mandat, mana kako lazimu yaka, be ra harumwa iyo vavo. Mais, be idjandi ehuka, wantru wani, pendant ce temps-là, zi recommandations zafanyilwa na wao waka harumwa zi assises sur le plan économique, na plan zangina, na diplomatie, na trongo zangina, zitulwa ndziani risona zinafunguza zo, ivo ike marina nde aspect politique, nde karisi yelewana mana, vwa revendications zikao, sur le plan politique, on s'entend pas. Non? Pesa zirengwa, zangamidziwa, zidilapidewa, leo risidjizisa ha, basi ritsofanyaje? Hawanya umana leo kasi na zi difficultés rilo nazo leo, parce que wao, wadjandi amba wahenda harumwa yezi, iyo plan ya mwendeleyo, ikao, itsongesa, ilazimu ukena faliki, ujue mba utsaha wende havi, ujue mba zimali zaho si zinjecte havi, au de hava, et cetera. Mais figurez-vous, vula wa wantru renge 826 millions de nos francs, ari ridjo organiser conférence à Paris, rilindra unafu ya ntrongo ripare Komori, na funtsi nde ripara leo. Leo rwaswili harumwa djarada ikao harumwa intsi iyo, il suffit d'un rien pour s'en sortir. Wandru watsorongoa amba, wawe mkini kusina pvaza hushitwa. Il suffit d'un rien, pourquoi? Risijua amba harumwa intsi iyo vavo, harumwa mwaha zi recettes zao zingiao, recettes globales zingiao na rongo 59 milliards. Izingiao. Risijua amba 29 milliards, autour de 26, ta upara 29 milliards, mkini vale chiffre tsiyo maintini, iyo nde salaires zilipviwao, zi 13500 fonctionnaires, mkini na quelques mparusa, wangina walio Komori. Vubaki pungwa la mali labaki vavo. Latsojua litsongesa fanyisha activités za ntrongo zangina na zangina. Zo kazisifanyisha. I diaspora ya Komori, dans le cadre de soutien ya apporter aux familles zao, wo vele ha takribani 90 milliards za mpesa zivirao harumwa zi flux zinyamisao Komori. Zizo ntrongo ikao djeli wasi wa Komori rika rikentsi ridjambe amba risifikiri meso. Basi wallahi ladhimu i diaspora, uyo tu, ya pvendzo tsongesa ikao ndo partenaire principal we Komori, harumwa zini. Risenda repwarana ye murte zo sheri mana razima 150 millions. Au tsi djirivolwa, mana lazimu ri humiliéwa, mana lazimu rifanye kadha, alors que zo mpesa zikao, i diaspora zo azi injecté o Komori dans le cadre ya soutien ya famille zao, zizidi mbali zo vao leo. Leo pour, et c'est là où je vais interpeller le gouverneur de la Banque Centrale. Parce que docteur Inoussa, we kasifanya, il fait pas son travail d'économiste, mais il fait un travail politique. We dja pvala shemeledza ba tsi msomo harumwa gazette siku iyo, harongoa amba tous les feux sont verts, harumwa économie ya Komori. Et pourtant, au même moment, zi recommandations zao warambiao zo. Harumwa Banque Centrale wasirambia mana pour financer, ili djosi lao lini rongolwa émergence, vwa levier mbili za lazimu zirumilwa. Levier ya handra, isi lazimu, il faut que wantru wadjali, watsahe namna voko, vula we investissement étranger zidje Komori zindzi rongolwa IDE, zidje Komori. Ya pvili, isi lazimu wantru wafanye namna voko, i épargne diaspora, idjo yentswa Komori, pour financer zimpesa zikao, i financer i économie ya Komori. Zintrongo zini zo mbili azo recommandéo. Harumwa i Banque Centrale, harumwa i rapport ya Banque Centrale ile 2019 au 2020. Ta moja kafanyisha Komori, le même moment, ce même gouverneur, il va à la Gazette, anda fanya interview, arongoa amba zi feux za vert Komori. Ilazimu ridjidzise mbapvani, wanu hilala ulekedza havi shitsoshao. Pvanu wantru wanu kawadjimba uhemo laguwa na zile wangiyo wantru wa Komori wasiro soma. Non. Iyo tsi leyo. Parce que pour Inoussa, il s'en fiche royalement de l'avenir de ce pays. Komori wantru fanya ntrongo za utu, wantru warenge, Ahmed Abdel Bassit, anomewa Cour suprême, tsidji Cour des comptes, tsidji kadha, alors que la même Banque Centrale, makati ko dénoncer zi opérations za offshore zakofanyilwa na zi banki za Kandzuwani, hona Mwali zakorumilwa, vakofanyilwa vabulwa banque offshore, waye mengoni mwa ma conseillers wa conseil des ntrongo zo zakofanyishiha. Zizo sanctionnéwa, attitude morale zo sanctionnéwa pvozi, mais la même personne, on va, il sera nommé harumwa zi structures zikao zilazimu zi vérifier mali, na kadha, na kadha, na kadha. Parce que on n'est pas sérieux. On est un pays qui mérite d'être la capitale, capitale ya ulimengu, ya upete pwevu, wa ukamba karisina ntrongo risifanyao za sérieux, au et cetera. Donc, zo alama zanyesa amba ntsi djo hatru, rina zi moyens za ushinda rihime ridjimiliki, ridjambe amba rina ntrongo lazimu rikabili, rishinde rifanye bosi karisitsaha, rifanya, et cetera. Rahemu ngi harumwa société d'État. Risidjuwa amba ne, esa, pvao nde pvanu zikao zisikitisha, na pvao nsambiya wa Komori wontsi piya. Encore une fois, je reviens pour vous dire, amba ne kapvwasi mahakama Komori, wala zile zirendwa wa wafungwa kade Sambi, ikao un rapport parlementaire l'a mis au cachot. Rapport parlementaire ini rapport d'évaluation d'un programme. Ikao ifanyilwa, Idjo évaluer programme ikao ta hupare miraba nini mwambiye le 22 juillet 2022, i rapport iyo, i programme iyo ka suspendewa. Et pourtant, pvwa wantru ikao washivani, mana ari waudzu passeport harumwa e période izo vavo, et cetera. Yo rapport parlementaire. Au même moment, risidjo djipara harumwa situation ikao, leo, pvwa société inde hydrocarbures, isifanyilwa audit, yafanyilwa na i Cour des comptes Komori, harumwa i marge ya 2008, 2018 na 2019, uyo le période ya Chatur. Pvuparwa na manquements zikao, c'est des manquements graves. Pourquoi ? Parce que 242 millions ziparwa na uka zimpesa zo kazisina justificatif zitsoko zontsi, ni za huka amba zilipvwa pvahanu avec des pièces justificatives, au zipviri harumwa relevé bancaire, au za harumwa livre rouge, inde livre ikao yo consigne zi mouvement ka sortie au entrée, harumwa i livre, grand livre rouge, ikao yo ya comptabilité ikao, zi manquements zini ziparwa na harumwa i gestion ya deni, ya Chatur. 99% ya zi activités zawo zikao zifanyilwa zo zelekeana na pétrole, e harumwa zo vavo, 98% za zi marché zo zidonewa par entente, c'est-à-dire de gré à gré, sans hu respecter i code de passation za marché zikao zisitsaha, ike amba wantru wa discuter, pvufanyilwa appel d'offres, au et cetera. Tout ça, c'est une somme de manquements. Na mawidzi na maushafu ya ntrongo zikao, wahendro na mntru ufanya comptabilité. Uja wendro ufanya audit harumwa bureau. Ondro para amba harumwa i livre rouge, i grand livre. Ulo para amba ne, pvwa opération zikao kaza enregistrewa. Uja upara amba pvwa ntrane mapumbo ya mali ikao, des millions et des millions. Kazipvo, wala kazangiwa pvanu, mba zinunulwa shintru kadha, wala kapvatsi justificatif, wala kapvatsi relevé ya banki yanyeso amba mpesa zini zilawa jeje, au jeje. Iyo ntrongo ikao yako nécessité automatiquement, ike amba Chatur leo, kasa ambassadeur en Belgique, be il se trouve en prison. Au moins, au devant la justice pour venir s'expliquer. Ritsaha raledzewa amba un rapport parlementaire yangiwa na madéputé, irumilwa na mahakama ya shikomori, yitsendre shengwe sha hububu wa Sambi na wangina na wangina kawasi favorable na yezi Azali, be wawo ikao, c'est la cour constitutionnelle, c'est la section des cours des comptes, nde yawamettre en cause dans le cadre d'un rapport yafanyilwa na wantru ikao yo nde hazi yawo, yako lazimike mbe signalement ifanyilwa au parquet. Wantru wawo idjali ya huka, amba Chatur aendre devant la justice pour aller s'expliquer. Non, Chatur est nommé ministre, est nommé plutôt ambassadeur en Belgique. Pendant ce temps-là, Sambi na Fanana Sambi, wasi poursuivre dans le cadre ya rapport parlementaire ikao yangiwa na Abdou Kamali Mwidzi. Na madéputé wasalia waka vavo, wasalia waihana, wasalia waja, waihana pvozi be wangia uzimu, watrendre leo, watwana, harumwa izi yezi zini, wasirumishia, au et cetera, et cetera. Comment voulez-vous mba mkomori lazima aelewe mba vavo yo justice nde yamfunga Sambi? Comment voulez-vous rielewe wasi wa Komori, amba pvozi en 2016, i cour nde uyoyo, section yini nde uyoyo, samahani. I section nde uyoyo, ini section de compte, yifanya observation en 2016, idjali ya ukamba pvwa 150 millions ya CENI zikao zurumilwa, wala ndo kasona pièce justificative, zimdjali ya mrehemu Djaza, Allahumma ghfir lahu warhamhu, quel que soit itori ikao ndarifanyiliya yo. Be nyangu wende harumwa haki yo nde hali rasomeswa ra irongowe. Woho aendra, idjali ya mba Djaza andra la prison avec trois de ses collaborateurs. Pourquoi ? C'est-à-dire ce sont les mêmes faits. Zikao, nizidjaliya, zini zilio ba reproche wa Chatur leo wa CRC. Na i cour nde uyo uyo. Alazimu azireproche, introngo yini, ta moja, kayafanyishiha, mana Chatur wa CRC, wantru wangina kawasi pvamoja na yezi Azali, ilazimu wodo wende prison, be Chatur ilazimu avola promotion aende ambassadeur. Donc tu peux voler aux Comores des millions et des millions. Be neka wa CRC, tu as la protection et l'immunité de ce régime et que les magistrats mlo Komori, vous devez avoir honte de vous. Les Oumari, les ni, uno, Swalihi Djae, les Tiji, je sais pas où est-ce que vous avez appris votre droit, mais je crois que c'est dans les chiottes des facultés, des universités, za ulimengu, parce que vous êtes indigne des responsabilités que vous avez, harumwa zi responsabilités zo, harumwa pvanu wa ukode mlio. Donc, comment voulez-vous mba mkomori lazima adje amba non, pvavo yo c'est normal, au yo, et cetera. Nde uyo uyo, i cour nde uyo uyo, idjali ya uka Msaidie, parce que tumwambia mbe gouvernement ya Azali ni, ini gouvernement ya repris de justice. Msaidie yalala afungwa 7 mois, amba prison ferme, na wangina ma collaborateurs, wangina wa pvozi woho, parce que wantru wa CRC wo wadzia ushafi. Uyini gouvernement ya ma voyous, gouvernement ya ma délinquants, c'est des gens qui ont fait des repris de justice, les Djunaidi et tout ça, c'est des gens qui ont passé leur temps en prison parce qu'ils ont volé. Les Fakri et tout ça, ils sont tous là en responsabilité parce que nous sommes aux Comores. Hunu nde liyo mana utsodjo ke mwidzi en 2008, ulancé mandat d'arrêt en 2008, usuzungulwa en 2022, utrende ministre wala kwa paro la siku moja shivano wala kwa paro livana randzani. Yo nde namna ntsi yatru irao. Raha harumwa uvoyoucratie namna pvoko, imahakama kaisi ya mjuge sha tu, parce que quand tu es CRC, au soutenir yezi Azali kutsodjo wa hukumulwa harumwa mahakama. Leo pvo problème Ndzuwani parce que y a un autre délinquant financier aliyo Ndzuwani arongolwa Nourdine Mdiladji. Nourdine Mdiladji a profité, il y a 4 mois ou 5 mois, ahibiya ma commerçants aliyo Ndzuwani des millions et des millions. Parce que alazimu avelehe ma rabatteurs wandrambi ma commerçants, amba intsohole ya rari be wa yatsodjo intervenir, yakodjo tsongesa pvozi moya pvungi ajali, parce que pvwa commerçant, pvwa mtru wafanya matralangilangi na wo naho, alo na commerce zahe, tsi wale wala Abdallah Djanfara, tsi wa Dalal Dzina, atowa mpesa 7 millions za handra, apvutolwa na 3 millions zangina, zilo volwa Mdiladji, mana wasilindra ntsolo, watsodjo volwa we udze, wapare shauna ja wawe, et cetera. Mdiladji arenge zipesa zinali, à Ongojou également, ce même problème se pose. Et dans d'autres localités d'Anjouan, parce que pvwa ntsimbo ya mwidzi ilo Ndzuwani ho irongolwa Mdiladji, il ne vit que par le vol. Wo mtru ikao, atsongesa umwana mwananyahe Salimu, ampuse harumwa widzi arangamidza wantru wengi harumwa mpesa, ta itsongesa Salimu waka prison, siku prison yavundzwa nda aendzahe, parce que c'est Nourdine Mdiladji qui l'a poussé harumwa mawidzi ya vavo, il était complice harumwa problème zikao, makati ikao, akondro tiya wanya wangina, ma opérateur économique wakana waye harumwa izi ndrongo ze nkarafu, akondro tiya ngamani, c'est aussi parce que Mdiladji était là. Donc ce même délinquant financier, Andzuwani vavo leo atrende ntrini, kasidjo ashitakiha, parce que waye coordinateur wa Ndzuwani. Itrende ya uka leo, procureur alo Ndzuwani, uno warongolwa Mohamed Aman, adjipara amba ne, adjipara amba, abaina na ibaina ya moja kasidjuwa, wamoya wasimwambiya amba he, pvutso idjiri ba mdjini pvani, ilazimu uparo hana solution, harumwa hadisi ni pvani, mana famille zini zitsodjo angamidzana pvani, wasaliya tsondo ba duka la ule, wasaliya tsondo afanye kadha mana ule mdjema za waravewa, be, procureur katsodjuwa, wantru wale wahi convoqué waendre washitakiwa na mwenye wazima zipesa, mwenye wahenda wandarongoa mamtru ramba zipesa zinu rongola Nourdine Mdiladji, procureur kasuwambiya basi msu poursuivre Nourdine Mdiladji, mana ce délinquant-là, il occupe une responsabilité, Ndzuwani rongola coordinateur. Donc j'appelle surtout à tous les Anjouanais, ikao warnakiwa na Nourdine Mdiladji. Watsodjuwa baisha sirikali ketso juger, mais vous pouvez rentrer en contact avec moi pour me donner vos chiffres, pour les publier. Ili ranyese amba ce voyou, sa place, c'est pas dans la coordination, mais plutôt c'est en prison. Mais non, nous sommes en Anjouan. Nous sommes aux Comores plutôt, et dans un régime de, dans une voyoucratie, ikao, itrendrewa na yezi Azali, isilazimu itsongese huka, umwanadamu neka wa umwidzi, kawa we mravi, mais tant que tu es en responsabilité, tu soutiens le régime d'Azali, alors tu as une immunité, kutsodjuwa wala wafanyilwa ntrongo itsoko yontsi, harumwa yezi yo vavo. Hazi zo kwezi watukufu. Ntrongo mordezo, zo alama zanyesa amba intsi yatru, irengwa teka na mavoyous wakao, zintrongo zikao wazifanyao, mahakama iwolo, katsara katsara, kapvwasi ntrongo itsoko yontsi ikao, isifanyisha harumwa mahakama, mana imahakama itrendre, irendwa serpillère ikao, ilazimu Azali amfutiye mindru yahe shitswani ha Umari, na shitswani ha Swalihi Djaye, na shitswani ha Deni, unarongolwa Deni, unu Djunaidi, afute mindru yahe shitswani ha Mohamed Amani, afute mindru yahe shitswani ha Muzdalfa Zubere, afute mindru yahe, et cetera, et cetera. Na Mwali unarongolwa Zamzamu, na Abasi Tijideni, wantru wawo, ce sont pas des magistrats, be yezi iwarendre huka zo caisse d'enregistrement, ou sinon, zo serpillère zikao, ilazimu wantru wa yezi wafute mindru yawo, shitswani hawo, mana wantru wawo kawana tsatsi la dignité, harumwa zimahaka, harumwa zi compétences zikao ndo walo na zi responsabilités zikao ndo walo nazo. Mais comment des gens, wasoma mwendze, mwana mafanya droit, mudjipare harumwa ntsi ikao mrendwa mtrende banyu mavindro, wanyu mavindro nkumbi, nkunkumanga, kamna ntrongo zanyu zitsoko zontsi. Vous êtes indigne de vos responsabilités, harumwa mauchafu ikao ndo yafanyisha harumwa intsi yo, wala vous êtes incapable de lever un stylo sans que ça soit Azali ndambani ordre mana mfanye ule, fulani nafungwa, mrenge mwe Said Al-Shalani, mumhedze shivani, mumrenge fulani, mumtie pvwani kadha, mumsheledze Nourdine Mdiladji, lo voyou, wo mwidzi be wo mwidzi watru, Shaturi lazima ke ambassadeur pvwani kadha, Sambi lazima ende shivani, fulani kadha lazima ende pvwani kadha, fulani kadha lazima amenasewa, au et cetera, et cetera. Yo nde namna intsi yatru ikao nde ivingwao. Hazi zo kwezi watukufu. Leo nitsaha ndjo ningie harumwa upvande wa i analyse ya shisiasa. Harumwa i analyse ya shisiasa, riwaswili harumwa djarada ikao, musidjuwa mwontsi pia mba, mwahe mwangalia, pvwa wanadamu waendre wadjaanlia mba i évidence ya intsi, ilazimu ike mba pvwa voti zidjao Ngazidja en 2024. Leo, nyangu mwandroni waswasalia. Baisha ukia karameto wa minorité harumwa zi groupements zikao nde rifanyao hazi pvanu pvamoja. On a toujours plaidé axe ya stratégie ikao tsi nde stratégie yadungwa na wao wakarikilia mbeli mwendze hunu harumwa i zimbwana zinu pvanu. Be, rikarameto wa minorité, mais malheureusement, orgueil ya ma responsable ikao nde rilo nao dans l'opposition, isifanya uka katsodjuwa wadjambia mane, après 4 ans de combat, yakana objectif yako lazimu yike clair, c'est dégager le régime d'Azali et surtout permettre à ce que des conditions stables ziorganiser élections, zitsongese omwana Mndzuwani arenge zimamlaka za intsi. Kaza paro ka clair, pourquoi ? Parce que dans l'opposition, malgré zi affichages za fasadi zifanyilwa wantru, il y a des gens ikao wavavo parce que objectif yao, c'était de faire tout pour éviter à ce que pvutsoparoka pvwahanu yatekelezwa mba ilazimu i tournante ini yendre Ndzuwani, malgré ya zitrongo zikao ndo wazirongoa. Et j'assume mes propos. Vavo itsongesa uka waswasalia rakwanyesa mba Almour Dunia, certes, il y a une dictature aux Comores. Iyo nde gestion ya Azali, lazimu ricontester. Be pvwa acquis zikao rikana zo harumwa fondement ya accord de Fomboni, ikao yakotsongesa pvuke tournante, ikao isitsongesa wa Komori rikubali huka ntsi dju pvanu sawa sawa rontsi pia. Trongo iyo itsongesa na vavo nsambiya wananyangu, ma politiciens, ikao nde walio wakao mba wao wakakilia mbeli zimbwana zinu na wao wa harumwa shisiwa sha Ngazidja. Niwambiye mana mengoni mwa zi difficultés zikao nde razipara harumwa opposition yenu pvanu. Neka pvwasalia kawasikiri wafanya zi critiques za i analyse yatru, za i parcours ikao nde refanya dans l'opposition. Moi, je me permets de donner mon avis. Moi, j'ai pas une responsabilité ya parti politique itsoko yontsi. Donc, alors, je n'engage aucun, s'engager parti. Fa iman se donne yangu rayi personnel. J'ai toujours expliqué aux gens amba i combat yini isilazimu yike. Na ikapva honnêteté harumwa i combat ikao nde riwanao, wasuka marsuwana na Azali pour que objectif yike clair, parce que l'objectif n'a jamais été clair. Wantru rikao nde warikilia mbeli harumwa zi combat zini rikao nde riziwanao. Je ne suis pas sûr wa mkaisi. J'ai pas la certitude parce que pvwa défaut nyengi ikao tsi constater harumwa, ka harumwa mawandzishi, ka harumwa makalima, ikao wao kawaka clair harumwa i question kamba i combat yini risimene pour que des Anjouanais, pvula omwana Mkomori adjola Ndzuwani arenge zimamlaka zini conformément ya i combat ikao nde riwanao pour instaurer l'équité et le respect des accords de Fomboni. Itsongesa huka wao wawanao amba watsaha wakiye mbeli, ka nde zi gouvernement, ka nde zi, peu importe, zi front, au et cetera, et cetera. Wasuwana mbe lazimu wake wao ndo wakiye mbeli, mais wantru wangina ka lazimu wake ma aku wakiye mbeli. Et pourtant, y a pas une clarté harumwa i objectif ikao ndo riwanao. Watukufu kwezi, on peut pas atteindre un objectif si cet objectif n'est pas clair. Na ike combat riwanao na Azali karisi clair raelewa mba ritsaha rimdégager Azali pour créer les conditions za hutsongesa i respect accord de Fomboni et le respect du cycle de la tournante ya engagé wa iregeye wa Ndzuwani, alors dans ce cas-là, on peut pas atteindre un objectif parce que kapvatsi clarté harumwa objectif iyo vavo. Et pourtant, c'est la réalité, wantru ikao nde warikilia mbeli harumwa zi combat zini pvanu, ils sont pas clairs réellement harumwa objectif iyo, malgré des affiches za façade zikao zo dungu rongolwa, be kapvatsi clarté harumwa i combat iyo vavo. Vavo, inamna ini ikao nde rendrao. Ntsaha nishemeledze na nyese na iyo nakoambia ikila siku, tsambia wantru ikao madhwamana wa opposition, riko pvamoja na wao, wala wa harumwa shisiwa sha Ngazidja, mana wao ndo mapoliticiens, wali pvapvo warikilia mbeli ya wao ndo watsaha wawanilio mbeli, peu importe. Kaitsodjuwa raka ma crédible harumwa opposition ikao ritsaha i tournante yende Ndzuwani, si c'est ça l'objectif, rontsi pia ripartage wo. Ce que je doute. Ne yatsongesa huka, musisubu msurongoa pvaka mtso supporter pvwala wa Mndzuwani aka chef de l'opposition, mais nous faire croire que vous vous battez pour qu'un Anjouanais devienne un président de la République. Makati mtso refuser, maka mutsaha pvwala wa Mndzuwani atrende opposition. Alors que yo nde toujours ikana sens devant la communauté internationale. Riwanyese huka, amba Almour Dunia, l'opposition est unie derrière un enfant anjouanais. Parce que depuis telle date yako lazimu ike mba imamlaka ya Komori, la gouvernance de Comores est dirigée par un Comorien originaire d'Anjouan. Yo nde yapvendzuka na sens. Leo, tous les gouvernements za créewa na wantru ikao tsisi, wala tsaparo zamini, ba zina ntrongo tso shinda uzifanye. C'est mon opinion personnelle. Kapvwasina moja ikao ikubali suku mbe lazimu pvulawe Mndzuwani, nda Kiembeli, harumwa zindrongo zawo, et cetera. Isuku zako créewa, zako lazimike marambia na rontsi pia mba, ok, naruparana. Tous ont critiqué le front. Ikao le raka recréer, rarongoa mbe lazimu recréer front. Itsongese uka pvuke mwana Mndzuwani ndasike, i leadership ike ya Shindzuwani, parce que l'opposition, ikombenir si wana pour que Wandzuwani nde watawale, harumwa mandat ijao. Wasalia mba non, non, kartsujo rakubali mba Mndzuwani ndatawale, pourquoi, au nom de quoi ? Mais ces mêmes personnes veulent nous faire croire, wasi Wandzuwani, amba mana wafanya ozini, kawasara kama opposant, c'est-à-dire raka des cibles za Azali, nde wasuwana, pour que rike wafalume meso. Ilazimu ike mamurtu wa ezankili shitwani, murtu ya mtsanga shitwani, pour comprendre ce genre de raisonnement. Vavo e problème yatru idjipoze de namna iyo. Leo yini rwaswili harumwa djarada ikao, une grande partie des opposants grands comoriens, waelewa na mapoliticiens wa Shingazidja wontsi pia wengine mwao, amba i perspective yendra pvani, isilazimu 2024, pvuke élection à la Grande Comore et que ils se préparent tous pour être candidats à la Grande Comore. Ntsaha nambie wa Komori ikao kawasome constitution ya Azali, au kawaelewa odungu ridjisa amba vavo vote zo zijao, zo senda ni Ngazidja wantru pia. I volonté ya Azali harumwa constitution yini ke yafanyishiha, c'est de faire en sorte que leo yini en 2024, vamo fanyilwa élection. Za baada meso za 2024, zo wazorongoao, zikao wa mitisi d'accord na uzo. Ike mba wo Wangazidja ndo washondro makandida waswasalia, ruangalie tsena matsoni, maore de namna iyo. Ça veut dire quoi ? Ça veut dire que de 2016, c'est des grands Comoriens qui peuvent être candidats aux Comores. En 2019, Wangazidja ndo watsoko makandida Comores. Et en 2024, Wangazidja ndo watsoko makandida Comores, lazimu waswasalia wa Mwali na Ndzuwani rihime rahi wangalia, mana ntsi yini, wo ndo ekilia mbeli, wo ndo walio ho ruangalie tu walini. Et le plus insultant harumwa hadisi yo, c'est quoi ? Je le dis. Il y a des gens qui osent dire, amba vavo basi narangalie, nyangu i constitution ya Azali, isirongoa mba mndru, pvaika Mndzuwani mba we Shingazidja, amba fanya plus de 10 ans, itsongese Mndzuwani uwo, atsojua, aende candidat, wandru wa velewe na Mndzuwani. C'est de la foutaise tout ça. Yayo mahadisi ya ujara, yarongolwa mana, wallahi l'adhim, je le dis et je l'assume. Kapvwasi Mngazidja umoja, harumwa eshitswa sha hatru kubali wo suku, akiye mba pvula Wandzuwani warongoa maha pvale, finalement, wafalume Mndzuwani arongoa ma constitution sibaki toujours Ndzuwani, be nyangu pvo Mngazidja toujours andake ntsi Ndzuwani aende candidat Ngazidja, Ndzuwani oho, atsojua aende. Et pourquoi c'est possible chez vous ? Msubutu mkabili Wandzuwani mrongowe, amba, basi pvawe na pvije Mndzuwani ajo ende hunu. Notre combat, c'est pas qu'il y ait un candidat anjouanais à la Grande Comore, on s'en fiche royalement de ça. I combat yatru nde huka amba Wandzuwani, ituriya wavolowe Shindzuwani, ike mba wo Wandzuwani. Quel que soit Mndzuwani wo pvwana atsokao. Na ake mba we kentsi Ngazidja, we kentsi Farantsa, we kentsi États-Unis, be na ika ituru yini lazimu ike nde ituru ya Wandzuwani parce qu'il est anjouanais, ilazimu aende. Et là, moi, je pense que là, il y a une analyse sociologique. Et j'assume mon analyse. Parce que wantru wasalia wo kadungu, wo dungu ufanya. J'assume analyse ye ntrongo iyo. Il est très facile pour un grand Comorien. Harumwa analyse ya ngoma wa so Ndzuwani mtsosho mwende candidat Ngazidja Ndzuwani uno, et cetera. Mais katso i concevoir na lera moja mba ambilwa basi wanyu. Na mjo mwende Ndzuwani, et cetera. Je me souviens en 2014. En 2004, ye combat ile, ça prolonge, wa Sambi veut prolonger le mandat et tout ça. Amde Shuma, il est parti jusqu'à dire que fulani watsa wa coloniser ou des expressions de ce genre. Parce que c'était inadmissible de penser que lazimu u prolonger mtru, bakisha mwaha umoja, ou peu importe, et cetera. Leo ntrongo ntsani rongo, il y a des gens peut-être, ils disent cette formule parce que c'est jamais eu des issues normales. Ntsani wambi wantru wamba na, détrompez-vous. Ce n'est pas une issue normale et en plus c'est insultant pour nous les Anjouanais, na wa Mwali na wangina. Ya mojo kamba vavo, lazimu rukubali ba combat ini riwa na pour dégager le régime d'Azali. Ika lazimu ruwaswili harumwa djarada ikao, risenda mana ari, basi tartsofanya shiji na vavo tizo 2024, nyangu sija de hunu vavo lazimu mje, porana Mndzuwani ende waja hunu, pvitsora na Ngazidja sali yawo, et cetera. Il faut arrêter. Il faut arrêter parce que ce genre de propos sont insultants pour les autres. Kapvwasi Mngazidja umoja atsokubali wambilwa suku mba pvanu Wangazidja kamtsojo ma participer ma élection. Be na mvelehe mtru andrake candidat de Ndzuwani au Mwali. Pourquoi vous êtes capable de dire ça aux autres ? Na ritafadhwali, thumma ritafadhwali ristehiana harumwa entsi ini, pvanu mana masuwa yatru yontsi pia. Wasi wa Komori wontsi pia. Zi propos kapva mtru ayirongoa parce que asidja mamba ihankili ya hidi ya mwambia mba ile de hairi. Na ile umba na il y a une violence inouïe harumwa propos morde iyo vavo. Parce que c'est une négation, wa hukubali mba il y a une équité harumwa masiwa. Parce que Mndzuwani alo na maha 40, halo ne 5 millions, hata andraila tse suku mengoni mwa suku, c'est son droit. Il n'a pas à être résident Mngazidja, au tiji kadha pour pouvoir être candidat à la Grande Comore. Il faut arrêter. Il faut arrêter ce genre de propos. Na vavo ntso profiter lera ndo yoyo nambie Wandzuwani na wa Mwali. Mana vavo de vanu njao. Je dis ça par analyse politique. Et je profite par la même occasion, nambiye certaines personnes, parce que j'ai vu ces derniers temps, il y a une haine ya masiwa na masiwa, salia wanyu de kadha, imnu yo de vo de kadha, wanyu wantru kadha, wanyu wantru kadha. Vwa salia mbane du villagisme, parce que wanyu ma artistes, wanyu ma wantru kadha, wantru mwaika, wantru wasalia, et cetera. Il faut faire attention. Il faut qu'on soit prudent. Parce que ce sont des choses comme ça qui peuvent basculer. Mais ceci ne nous empêche pas de faire des analyses politiques, zikao zi ciblées, analyse géographique, pour pouvoir démontrer réalité ikao risi nyishi harumwa intsi yatru. Wasi karazulu, wala karaula maongo, waswasalia rala maswasalia. Nous menons un combat contre le régime d'Azali. C'est un combat difficile. Ikao karawaswili rasa, mana mdzo wortso utwa de suku itso kwamba yezi ya shokungu fini yendre hule na hule de baidi. Mais on n'est pas dupe au point d'accepter, mba vavo ilazimu muyelewe, amba ilazimu fike voti za Shingazidja en 2024. Pourquoi ? Je vais dire que l'élection de 2024 à la Grande Comore. Et i projet Azali aifanya vanu au départ. Vo wantru wakorongoa en 2019, wantru wahendra, parce que tswenda ndrawaniliye pour le donner aux Anjouanais, et cetera, et cetera. Mais la démarche et la stratégie de l'opposition raidunga, ça a démontré que c'était pas une volonté affichée réellement, mais c'était une ruse de certaines personnes. Sisi ndo ngwatsi dontsi pia. Mais certaines personnes, ika ruse, harumwa hadisi yo. Parce que, kakula mndru awaniliya we attitude morde yo, ya komlazimu lera de uyoyo, arongoa mba, à partir du moment où rikubaliana namba opposition, c'est harumwa unité. Et que rikubaliana namba ne ifali ki lazima yende Ndzuwani, alors, narikidzi Ndzuwani, umoja umbeli, ridjambe mana waida incarner opposition, harumwa inamna ikao be karisikana gouvernement ntraru, au mbili, na uzo zitrendwa na Ngazidja, na zi front, na zikadha zitrendwa na Ngazidja, parce que wao ndo wadona zi politique, wao ndo wadona kadha, et cetera, et cetera. Vavo, j'appelle à l'unité des Anjouanais. J'appelle à l'unité des Anjouanais comme en France, si des Bretons peuvent se réunir pour défendre les intérêts de la Bretagne. Wandzuwani na Wamwali, na kakula Mkomori aliyo mbana, il est sincère dans le combat et l'équité de cette nation. Ilazimu aelewe volonté ye strongo zikao de rizidai wo wasi wa Komori, rala harumwa masiwa salia. Karisina suku ritsongiya harumwa i piège ya udjwambilwa mba rahe moro wa Mandzuwani na riparanyihe pour défendre nos intérêts. Vavo ça veut dire bula wantru waralidze mba vavo wasi wa kutuzi, au wo ndo kutuzi, au et cetera. Parce que il y a certaines personnes, ikao watrulwa mtsanga wo shitswani taka wasubutu warongoa amba Wandzuwani, ilazimu rihime na Wamwali na wangina, rihime na avec les grands Comoriens honnêtes. Harumwa i combat inu vani, pour rifanye namna itsoko de tsokiriwo, ta itsoka uyike, be ilazimu vusifanyilwa voti en 2024 à la Grande Comore, parce que c'est le début de la cassure ya uvwamoja wa masiwa yo. Pourquoi je dis ça ? Parce que ilazimu rielewe, amba makati ikao, wantru waremettre en cause zi autonomie. Warudi waremettre en cause la tournante. Les deux piliers za koendresa uvwamoja wa parwa na armée accord ya Fomboni. C'est une remise en cause de l'entente nationale, de la réconciliation ikao ifanyishiha. Et désormais, suala lipozewa, c'est la question de la réconciliation nationale qui est mise en jeu. Harumwa i hadisi inu vani, parce que ça veut dire quoi ? Zo raka rakubaliana, ziremwa montsi, vwana wantru wafanya moro kawasielewa, amba vale wazigada zisendrelea. Alors j'appelle à tous les Anjouanais, quel que soit votre passé, quel que soit votre bord politique, au jour d'aujourd'hui, l'unité sacrée des Anjouanais pour défendre nos intérêts, harumwa shisiwa shatru sha Ndzuwani, est d'une urgence absolue. Kavwasi Mndzuwani alazimu aelewe, amba tsoambilwa amba aha, tsawo wangiya vo hao, vavo wo de ukutuzi, vaipozwa actes zikao vuundra lopitali Ndzuwani. Ka isi volwa zipesa za lazimu ivolwa. Au isi volwa 5 millions pendant que El Maarouf isi volwa 25 millions. I oublier Wandzuwani pendant qu'on construit de l'autre côté de la Grande Comore. C'est normal pour certains, mais yo tsi problème parce que i lopitali yo iundrwa dans la zone inutile de la République. Non et non. Na ika risona i port ya Ndzuwani isangamidziwa, avec tout ce qu'on avait eu comme opportunité, na zi communautés za Union européenne na wangina na wangina na financement za kozipara, ziharaliwa parce que Azali arongoa amba c'est pas sa priorité. I port ya Ndzuwani, c'est pas sa priorité. Priorité yahe ndo wasubaki hale i port ile végété he. On peut même aller acheter un bateau pour faire en sorte qu'on va récupérer le conteneur. Zende zarengwa, de longoni za hemoja. C'est une façon de tuer totalement i port ya Ndzuwani au lieu ya huka ifanyilwe ike port d'éclatement réellement morde namna yaka. Si défendre ça, ça fait de nous mba wasi wa kutuzi, alors namurihasibu mba wo kutuzi. Parce qu'il y en a assez. Yana ase leo l'université d'Anjouan est en train de mourir. Kapvwasi département ikao watsaha wa créer ntrongo wasikubaliwa yo. Parce que lazimu ikubaliwa, ivalidewa nde udjuo, na ika kakubaliwa ketsudjuwa fanyishiha. Leo nos intérêts sont menacés. Leo wasi Wandzuwani rina haki zatru ra lazimu rizipare harumwa entsi ya Komori, zikao zidagwa, zitserwa, zisangamidzwa na yezi ya Azali ini. Je ne dis pas et j'accuse pas les grands Comoriens. Je le dis. Yezi ya Azali isi igada, isi ridhulumu, pvwana wantru ikao isi wa arranger, na ika isenda harumwa essence yo vavo. Alors j'appelle à l'unité des Anjouanais. Tu étais séparatiste autrefois. Uka mkutruzi, au uka tijideni, au uka deni. Tant que tu, aujourd'hui, udjambia ma tu as foi en l'unité, ya zi accords za Fomboni zikao nde zaka zarikusa mainsa. Udjambia mbe lazimu zile rakara zipara pvo zimba kale dalao. Lele dalao la kwelu latsongesa, parce que ce qui fait le séparatisme aux Comores, ce n'est pas parce que Anjouan se trouve très loin de la Grande Comore ou de la Grande Comore de Mohéli ou de Mayotte, non. C'est la somme des injustices que certaines personnes ont vécues par à la fois la faute de nos responsables politiques qui ne sont pas que des grands Comoriens, même des Anjouanais qui ont eu des responsabilités, ils ont commis des fautes, que ça soit depuis l'indépendance jusqu'aujourd'hui. C'est des autorités politiques comoriennes. Wantru ikao mba wo waritawaliya Komori, wahika Ndzuwani, wahika Mwali, wahika Ngazidja, peu importe, na wa Maore, mana Said Kafe, na wangina, na wangina, na Abdurakibu, na wo wafanya hazi Komori. Zishuwa zapozewa, na zi concentration, na zi centralisation zafanyishiha, nde zatsongesa i dérive séparatiste yaka yadjiri, parce que au départ, c'était une volonté, l'expression d'un peuple ou d'une population qui demandait à ce que apare ze haki zahe harumwa ntsi, ikao akodjisenti bana il était ignoré. Malheureusement, leo yini, tsi nde pvo ilo makaisi nde irongowao. Le général Salim Angi ha barua nanyu mulono, amba ce que subit Anjouan aujourd'hui est plus grave que ce que Anjouan subissait en 97. Wasi tsi wakutruzi, wala karsunga mhono ukutruzi. Fa imma on va pas accepter, ratulwa harumwa karika makaisi ka lazimu alaguwe na mtru aparo ka mkutruzi pvozi. Akakubali mba nyangu ripare, ripare accord ya Fomboni, ripare na autonomie, là, ça veut dire rikilu hana pvozi zi, i détresse raka nayo. Ambilwa ma, wamola gwana mtru ule vavo wa mkutruzi, mana ule mzwana paro ka mkutruzi. Il faut arrêter. Il faut arrêter. Leo pvwa wakutruzi kaora wo harumwa zikomba za opposition zini pvani. Pvwa wantru Maur Shafi una wao, l'histoire ne nous trompe pas. Makati wakana zi responsabilité Ngazidja en 99, avec la chasse zakofanyishiha Ngazidja, na ukamba vavo ile iheya, ile ibuzo, et cetera. Et ces mêmes dérives ont eu lieu aussi à Anjouan. J'accuse pas que Shafiu. J'accuse aussi des Anjouanais ikao, zi dérives zao au niveau d'Anjouan, contre zi sentiments za hutsalia, ridjaanlie mba wasi wa Komori wontsi pia. Que ça soit la Grande Comore, que ça soit Anjouan, il y a eu des enfants comoriens qui ont perdu foi à l'unité de notre nation et qui ont commis des erreurs et des fautes. Zikao, rendre taruwasu ila harumwa djarada ikao rikubali harumwa accord ya Fomboni. Rambiana uka nini, l'accord de Fomboni, son sens, c'est quoi ? C'est un accord de réconciliation nationale. Risidale mba intsi iyo ikaende harumwa mfaraka ikao ya kupasuha. Risidale mba rikaruwasu ila harumwa djarada ikao Ndzuwani ika daula. Risidale mba rikaruwasu ila harumwa djarada ikao pvuka wandru wakoshemeledza mba Wangazidja utsu wananyatru. Na pvukana wandru Wandzuwani wakoshemeledza Ngazidja, Ngazidja wakoshemeledza Ndzuwani mbana, na ika karongowa ndrimu watsodjuwa afe, awarende kadha. Pvwata salia uka mafieri, warongowa mba mwambe Abedi mba kwakwa veli ezi markabu zo pvani, itsopara uwa, kakula pvo movira suku kadha pvani, utsopara markabu ya vinga Ndzuwani, harumwa makafa na kadha na kadha. Je le dis ici, et je le répète et je l'assume. Des enfants comoriens en 97. Wakao, pvwa waka Ngazidja, pvwana waka Ndzuwani, ikao wa perdre foi, harumwa ihawa ya siasa ikao nde yaka isuku iyo. Ils ont commis des actes zikao, zo actes indignes na ntsi maore yatru. Wasi rizikondane isuku iyo. Rendre taruwasu ila harumwa conférence nationale. Le sens de la réconciliation, on se réconcilie parce que wantru wakamana. Rielewana ukamba wa Komori wantru wakamana. Ivo ilio mba wantru wakamana ripara likatiba la ukamba Mwali ripara i accord ya Fomboni. Yaritsongesa ukamba rina i autonomie ike, rirudi rike na ini irongolwao. Ripara na i, après autonomie, rije ripare na ini irongolwao na i tournante, zintrongo mbili zo vavo. Pvuja pvufanyishiha manœuvre zikao zimenye zintrongo zini. Ntsaha nambie wananyangu wa Ndzuwani, na wananyangu wa Mwali, na wananyangu wa Komori, wa Ngazidja, na wananya ikao wa Maore, na kakula ikao wapvendza upvwa moja harumwa intsi iyo wala katsopvendza meso renda harumwa dérive za shinamna. Wallahi l'adhwim, inamna ikao nde ntsi ini yendrao, i processus ikao nde ivi ngombe lazimu ufanyilwa voti Ngazidja en 2024, c'est le poison qui va planter la division harumwa intsi iyo vavo, itriye muharibati midziro harumwa intsi iyo vavo. Au-delà ya zicrimes zikao nde ziremeto azifanyilwa na Azali, na au-delà ya maupeu ikao nde yafanyilwa. Kakula mtru ikao we shababi, au kakula mtru ikao mba wepvendze intsi iyo, na elewe mana l'urgence aujourd'hui, c'est de tout faire pour que i régime ya Azali nizie, isitoparo enda harumwa élections za Grande Comore. Baisha mtrume nda rovote wa Ngazidja. Je le dis ici et je l'assume. Wasi wasalia rala harumwa masiwa wasalia. Karina hukubali baisha mtrume na mitrume ndo wandroko makandida Ngazidja. Karina hukubali parce que c'est une insulte pour nous autres, urala wa harumwa masiwa wasalia, harumwa cadre ye combat ikao nde rivinga ovani. Nous assumons notre responsabilité. Nous assumons nos propos. Wasi huwaniliye zi haki za masiwa yatru dans l'unité de notre pays. Be, karitsokubali na lera moja, rambarke wa harumwa complexe, amba Mndzuwani katsodjuwa adai haki, awashemeleza mwanyahe Mndzuwani mba he, nariparana riwaniliye zi haki ze shisiwa shatru, harumwa uvwa moja wa intsini, aha, mana mwananya ula kamkutuzi, be wao wakutuzi, watsodjuwa paranye pvanu pvamoja na wao, wafanye zo zikao ndo watsaha wao, et cetera. Alors j'appelle à l'unité des Anjouanais. Nisambiya Wandzuwani. Quand je dis Anjouanais, parce que je parle de mon île. Et j'appelle même les Mohéliens. J'appelle les Grands Comoriens, ikao wopvendza intsini, rike pvamoja, ritwaliye pvamoja, ribuzudze moja, ili ribasauwe intsini. Il y a urgence, il y a urgence, il y a urgence. Mais en attendant, je laisse de côté hisabu ya Shingazidja na Mwali, je m'adresse en tant qu'Anjouanais. Ntsaha nambiye wananyangu wa Ndzuwani. Tsoswami be leo. Ntsaha nambiye wananyangu wa Ndzuwani. Ipiège ya hukamba mbili ntraru. Wanyu nde mwafanya ile vozi. Wanyu wakati mwakofanya autonomie, mwafanya réforme, mwareme ya mbari débarquement, mufanye réforme ya kadha, mwangamidze autonomie, mufanye kadha. Wasalia ajibu mba wanyu makati mwaka mwarenge Ndzuwani teka mkamtrende daula, mwakofanya kadha, mwakofanya kadha. Yana assez. Yana assez. Yana assez, s'il vous plaît. Wananyatru, wananyangu wa Ndzuwani. Leo yini pvani rapara pvani. Isirilazimu riconsidérer mbana Sambi na Mohamed Bacar. Ces gens-là, wao watolwa, pvanu wao walio sa, Ahmed Bacar atolwa mudji amwendze, Sambi ashivani. Ce n'est pas à ces gens-là, là où ils sont, de nous trouver des solutions. C'est à nous autres rabaki rilo libre. Ritsodjo rahadisi na Dhwahiru, rahadisi na wangina, na wangina, na wangina, de discuter ensemble pour défendre nos intérêts et créer les conditions d'exiger à ce que les nôtres soient libérés. Ou bien soit wa rentrer harumwa zi exil zikao ndo walio pour défendre nos intérêts. Je ne voterai aucun des deux. Tsina humvote Ahmed Bacar wala tsina humvote Sambi. Be je me battrai toujours pour que wananyangu wa Ndzuwani walao harumwa zi cachot zikao ndo walio, quel que soit pvanu walio, parce que Anjouan a besoin d'eux, Anjouan a besoin d'eux pour défendre nos intérêts et a besoin de leur force. Leo yini risque pvanu radjambia maha, wa, kila rahimenya dissertation na débat Facebook. Pvani ntrongo yini wifanyao. Wawe mana tsoparanya nawe, mana wawe vozi ukati wakofanya débarquement kofanya kadha. Ah, mana tsoparanya nawe, mana ukonti ya nkaro, mana tsofanya nawe konti ya conteneur ini, mana uka, rahimenya wakati alors qu'il y a urgence de l'unité. Tsirongoa seul principe qui vaille aujourd'hui. Nahika ukubali mba uvwa moja wa Shikomoro no wasi wa Komoro. Ritsoka pvamoja wa mna wao pour défendre nos intérêts. Quel que soit i passé yaho, quelle que soit ton histoire, quelle que soit i trajectoire ikao ndo wapvira, tant que uyelewa mba raparo mana bei accord ya Fomboni, ika nde lidala ola wasi wa Komori ratsodjuwa rendre, alors dans ce cas-là, on doit se retrouver. Nisimwambia mwananyangu Dhwahiru, j'appelle Dhwahiru en tant que coordinateur yo mabakaristi wa Ireniki. Nirudi nambie na wao walio wangina, walio mbali Ahmed Burhani na wangina, na wangina wasalia ale ya Mohamed El Arifu na wangina walio mbao wajua. Nimwambie Nurdin Burhani, wao ma UPDC, na wao kadha, peu importe, wantru wao nambie na wantru ikao, wao wantru wa Shimama Djanfari, na wangina, na wangina, na wao ikao, karaparo ka harumwa affiliation parti politique be, nous avons un socle commun qui s'appelle Wasi wa Naradzwa la Ndzuwani, au Wasi wa Ndzuwani. Il est urgent riparanyihe pvahanu pvamoja. Il est urgent riparanyihe pvahanu pvamoja pour défendre nos intérêts et mener de front i diplomatie stratégique yatru ralazimu rifanye pour créer les conditions za hutsaha ristehiwa harumwa entsi iyo. Za hutsaha ristehiwa harumwa entsi iyo na sirikilo hana. Ili yana assez, wasukamba pvantru wandro rongoleyao. Ilazimu wasi ne rongowe zo zikao nde risifikiriwo, ri revenir sur la table de négociation, Ri revenir sur la table, rambiana amba Almurdunia, rikarimana pvani, à l'issue ya crise ikao siku rakaramana wamtsika harumwa ebori ya wao wakonilio pvamoja pvuka wasalia waka harumwa ukutuzi nazo nazo berimana, ripara solution, taranyesa maha 15 ya upvamoja ya uka amba risendelea, pvuja pvungia libalini lilio pvani, il est urgent wasi udéfendre intérêts zatru. Arrêtez, arrêtez, s'il vous plaît, wananyangu wa Ndzuwani. Namdjeledze zi débats za Facebook za ukamba, ah, wanyu kati makofanya, wanyu mkantru kadha, wanyu ho, wafungwa, ho, wafungwa, na afungwa tafe, na uwatola mudji, na atola mudji tafe, na uwarendeni be. Isuku Azali akotsaha djo ridage, adjiréconcilier na Msaidie, na Fakri, na wangina, na wangina, contre nous. Isuku iyo, kaya mzia, mana kotsaha apare mabahaba ko yahe watsodjuwa wadunga, mana harumwa zi réseaux zao za hordhulumu, wa hudjo ridaga, wapare nyihe pvanu pvamoja alors, kapvwa lazimu pvuke complexe, au pvuke, kapvwa lazimu pvuke complexe, au pvuke ntrongo ikao ya mtru iliyo, amba sidjambia, amba pvali, aha, ntrongo zini, nisi, tsisi mdunga ule au nisi mtuhumu ule au, et cetera. Na pvapvo j'appelle, j'appelle, du fond de mon âme, toutes les structures za shindzuwani zikao ziexiste. Na wami mengoni mwa wantru ikao nde ratsanga rakozicréer. Nyangu FUDA, ta Ndzuwani Unie, ta zizo zilio mana zitsengwa pvahanu pvangina ho, En Marche, au tsidji na zangina na zi collectifs zilio La Réunion, na zi collectifs zilio pvahanu pvangina na wananyatru walio États-Unis, na wao walio Canada, na wangina ikao, rodungu paranya pvahanu pvamoja rahe hadisi. J'appelle à l'unité ya zi structures izo zontsi pia pvahanu pvamoja, pour ne pas dire à zifanywa la dissolution, parce que c'est des structures qui existent et qui ont eu des engagements, za lazimu poursuivre pvahanu pvangina. Beni sa zindrongo zo zifédérewa pvahanu pvamoja pia, zi responsabilités zidjo zicréewa pvasa, zattribuewa en fonction na zi configuration nouvelle ikao yafanyishiha, pvulawe wandzuwani wangina, wa walio neka wamaintenewa, watsodjo wamaintenewa, parce que wandzuwani raparanya rontsi pia nde rakubali wake, na ika kawasi créer zi conditions za huka, watrendee wao upvamoja, pour que tous les Anjouanais rike autour, alors dans ce cas-là, kawatsoka wao, wao watsoka wao walio mana raparanya rontsi pia pvanu pvamoja, ritsoshinda, rikilie mbeli combat ini ikao nde rivingao harumwa stratégie rivingao. Pvusilawe mndzuwani adjambia amba j'ai eu une responsabilité. Wami tsina responsabilité harumwa makungumanyo yayo. Wala kaisi ndjene na zitsabadziwa, au na zifondewa na rizitsanganyise pvanu pvamoja, be ricréer structure moja ya shindzuwani. Ikao, wo watso désignewa pvapvo, wasi désignewa sur la base ya zi configuration pia zitsofanyishihao. Wanya wanu warongoa pvanu le shamafu na wangina, tout le monde lazimu riparanyihe pvanu pvamoja. Ricréer zi conditions za hucréer structure iliyo mesi représenter wasi wandzuwani, face ye front ridjo ikabili opvani, parce que à l'approche ya zi élections zidjao, il y aura pas, kapvutsoka wa Komori, wa shisiasa, walio Ngazidja, waendrao makandida, wadjarambia amba wahana unanya na combat na wasi harumwa e combat ya zo ikao nde rizidaiwo. À partir de ce moment-là, il faut qu'il y ait de la clarification. C'est défendre nos intérêts, défendre i droit ya mndzuwani wa ihuka na zi responsabilités, rendre autour, rikentsi pvanu pvamoja harumwa structure, riréfléchisse ensemble quelle est la nouvelle approche rivingao harumwa e combat ini pvanu en tirant les leçons, zazo zikao nde razinshi, harumwa mabavu raka na zitrongo raka rontsi pia. Trongo yatru moja, nous voulons consolider l'unité de notre pays, mais dans le respect des aspirations légitimes de chaque shisiwa. Harumwa zihaki zikao nde raka rawana rakozitsaha hata raka razipara, zadagwa ile weni pvanu. Quel que soit mndru akazidaga, ika mndzuwani, ika mwali, ika mngazidja, ika maore, ika mzungu, je m'en fiche royalement de savoir qui nde azifanya. Fa ima leo l'urgence c'est de se retrouver pour les défendre, rizi consolider, ribuze logiciel ya hugérer ya masiwa yatru, kamwe wapvendzi. Pvwa wandru wodungu urongoa na mntsozi ya pvapvo. Mbili ntraru, o tournante iyo, kaya itsofanya ntrongo kadha wa, et cetera. Ntsandzise wandru ntrongo moja. Na risupposé mbana wamrongolwa Bakari, au wamrongolwa Humadi, au wamrongolwa Fatima, au Rahmatu, peu importe le nom. Na ika wami, tsisina mafikira mema hutsahani basa uwentsi, nifanye ende mbeli. Quel que soit format ntsovotewao. Ka tsivotewa na shisiwa, tsivotewa na masiwa, au tsivotewa tsi djide havi, je serai toujours une, comment, ntsoka toujours mndru wa shinamna par rapport na maesha ya ntsi iyo. Wawe ikao dungu remettre, ah, mana nde pvo ilo mba nde tournante, au nde pvo ilo mba nde kadha, au nde pvo ilo mba nde kadha. C'est un faux débat. C'est un faux débat parce que la même personne ikao atsovotewa, kavotewa harumwa tournante, ya wavotewa harumwa élection générale, ya wavotewa harumwa tiji kadha, et cetera. Na ika kapvendze ntsi iyo. Na ika kasina haja na ntsi iyo, be lazima yendre usoni. Na ika kana haja na wananyatru wa Komori walomba wasinshi harumwa ufukara na alami na udhwalimu na ntrongo za mashiwa za shinamna. Wallahi l'adhwim, alors dans ce cas-là, mtru wo kapvatsi ndrongo itsoko ntsi itsobadiliha. Donc, nisishemeledza, comme je le dis, Wandzuwani rontsi pia, ilazimu riparanye et que j'appelle à la dissolution ya zi groupements zo, au rizi fédérer, pvahanu pvamoja, pvu créer wa structure yangina. Si je vais pas défendre des responsabilités za wantru, ba fulana na shefu, fulana paroka shefu, et cetera. L'urgence aujourd'hui, c'est pas de maintenir sa petite place, harumwa zi combats zikao nde rizimeneo. L'urgence aujourd'hui, c'est d'unir les Anjouanais pour défendre nos intérêts devant, harumwa upvamoja wa ntsi ini, na za enjeux zikao nde zikabili opvapvo, alors que nos frères et amis combattants raka harumwa e combat inu pvani, ils se préparent en grande partie pour aller dans des élections à la Grande Comori. Zikao zi élections zo, c'est une provocation de plus. Et en plus, c'est une insulte. Harumwa wasi wasalia rala, masi wasalia rala, zimurike ma spectateurs ya zi volonté za waendrao. Nisiziya pvapvo. Na ika pvwa mtru, quel que soit kawa washa Azali wa opposition, watsoka wontsi, adje unaomba pvale, ana djawabu harumwa mkabala wa pvapvo, wasara tayari risilindra. So, heledzana, harumwa zi principes zikao nde rakubaliana nazo. Pvapvo, wananya ikao nde mushemeledza mba ilazimu ripare zi structure. C'est ce qu'on va faire. Na wao watsokubali wo rizifanye. Wala karisija ramenya wakati rakentsi pvapvale pvwa wantru walio na état d'âme zao na relation zao, mana wao wandzani na fulani, mana wana relation zao na candidat fulani na mtru kadha meso. Les mêmes personnes ikao, wao harumwa shisiwa sha Ngazidja, harumwa wantru wa siasa. Ils vont venir quand 2024 va s'approcher, ah, basi pvao taritsofanya dje na mdjo mursaidie, mke nde ma directeur wa campagne au mke kadha. Ils vont rarendani. L'urgence aujourd'hui ndo wasuparana na wasi Wandzuwani. Rikentsi ensemble, rianalyse zi enjeux za zi maha ini yapvira pvani, ricréer document ya réflexion yatru ne stratégie yatru, rikabili pvanu tso rikabili harumwa ifaliki rikabili yo. Seul gouvernail ya lazimu irivinge na seule boussole, c'est la défense de nos intérêts dans l'unité ya masiwa yatru ya Komori. Wa alayka salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa minkum wa jazakumullahu khairan wa ahsanta.